jangan ada bala untuk view. Jangan ada bala. Jangan ada bala. Oke teman-teman, tunggu ya. Tetap bersama kami, nanti kita sama-sama menyaksikan spot di sana. Saksikan dulu safety boardnya supaya kami bisa nanti tenang. Oke, yang mau bagus ini Pak. Mau try gitu kita berapa? Apa? Ano ba? Buka. Oh yang mereka lewat sama di sana itu yang panggil. Ini namanya Anabala teman-teman. Itu pasirnya. Sampai di sini dan minum batu hanya di sini saja pasirnya. Stiker luar biasa, hijau, mendung, gitu. Nah, ini Tanjung apa namanya tuh?
Ya, kita saksikan kondisi strike. Demam. Buat anak tahu nggak? Iya bro, tarik ya. Strike. Kecil kan? Kecil kan? Woi, strike perdana. Strike perdana.